Tá sé inta tácht go mé bhfuil lehéid seo de ghradam an. nó mar a dogan loch na Gaeilge aitheantas dagad scríbhnar a héin, níl duine bíile chan é dhéanamh an amatí tugtar buí aitheantas don Gaeilge an sna commarta seara go mbeadh rinn amháin an san Gaeilge i le Stole Writers Week nó a lehéid sin ach go príomha caithfí loch na Gaeilge aitheantas thuairt dagad scríbhnar a héin. Riú an áil bhí samagam in san léthireacht agus in san scríú. Go bhfuil dearmad a dhéanamh don síl taobh muí tú cuachtas deachad a leabí nó in san seomra sí agus tú ag léamh Treasure Island, Robinson Crusoe na leorthaí sin a le dóan eile ar fad oscailte Rome. Dulse me sem a chéad leor in 1982 nó 83 go ddíireach in iadú teachtamachas an ollscoil bhí mar rais sa bhaile in inis ceatlan ní ó obair a bíar siúlagam bhí me incin lán ag churthar muil leis an stoffa lig a fuairment san ollscoil agus beagandú sort of outlet bhí me beagandú ligint don rud seo teachtamach in a roirta mór sinna fág bhfuil an tiideal cúifach má London buíar bhí an rud cinnal brainstorm a bhí an agus beagandú channeling a dhéanamh ar an rud ar ggói aige. Bhí sin níos deacrann sin a darna ceanna scríomh nuair an éirid sin smaointí fág agus din. So dréir mar a héim sa rá is mó an achar ama idir gach leor is buile. Bhreathla George an stair agus na tradiisiúnaigh a bhain leis an choláiste. Cai sé annacha deama sa leorlam ach nar a bhanan sin is a rá go méid sé ag léamh. Hatsin se go mór leis na sean leor a oscailte agus a lebh seán. Tagann se gan cynne. Fiú an leor is déine seo scríb me a rais go ceir le Harla Gromager Sira in san Bhretáin cúpla bliana hen, thugmuid cuairt ar an chateau seo, Chateau de Kerrialé, thuaramid scéal an chateau agus dúirt mé am hen tá scéal an seo, tá siomh galanta, níl le déanamh agam éis cúpla charactar a choras deachad san chateau seo agus be scéal agam. Agus sin mar a hálaise agus a rís scríbhú é beidir i 3 bhí nó mar sin, mar go áhar scéal tagaí le céile, gan cynne ach bhí sin rám. Tá me sem a chónaí sem mé cú le 10 bliain. Tá me choráithne ar ghaoine agus tuigim miantain na naoine agus bíonn tú gcónaí ag bailú rudaí beaga, clinan tú rudaí beaga agus cinse chéan rud a legus deach in san bhascú seo bhín a go raid de hir in san incin. Tá sé cosfuil ag legint de alcohol ferment, you know, bégan dit legint don rud fannachtain sin ar fáid tamil go dtí go mín se ré agus an sin is féad le é a gáirtú amach. Gear scéal amháin a scríb me bliantú han meisteach bháile a clia. Rint bliantí léimeise sin amach i ceann an rangaí bhí agam in ollscoil na Riana. Hannig banthagam Fiona Keane a bhíú in san rang sin agus dúirt siad bhhaithlumm scanan a dhéanamh don gearscéal sin. Agus sin rud a hála fuair siad Miclalaí mar phríomhaistear agus rinn siad drámad an Sky. Aistriú an céad leor sin do chuid gorúisis agus an céad rud a thula mise faduda ná go bhfuair mar conrú an san fost fáilseóir in Moscow a géirí 100,000 cóip den leor sin a chur a gló in san rúis. Agus sin rud is fearlam sa fan scríú. Dar is scríban tú rud níl bara legat cé a léthe san leor. Fiú bín deir daine átá an Gaeilgeanta teoranta ach níl tá daine amuí ar fud an dóin inis a léú na Gaeilge. So nar is scríban tú leor níl bara legat cé a léthe san leor sin. Éon uair a tháinig sé sa Carnegie faoin fáirt a dhéanamh sé sa circus. Ar caithfú amach as gona mór é, ar ghrach leis siúil ar héad a bhd os ceanna tlua, nó ar ghrach leis scanna a caithfú le ban óg dahol. Is cinse nach duine fear grin a bhí an ar aon chuma.